Okondedwa omvera amene mukutitsata ndithu ku channel yathu ya Balanço Semanal, titere kuti panopo tikupezeka m'mudzi wa Chiphole. Tili kuno ndi kumanda. Ngati mutha kuona ndithu mitengoyi, ndiye kuti ndi kumanda kumene ndithu kukuchitikira mwambo wa maliro, makamaka kumene akuganizidwa kuti anthuwa aphedwa, anthu awiri, pa nkhani yokhudzana ndi zaufiti. Choncho ndiye tifotokoza pano kuti panopo tili kumanda kwenikweni. Tafika mochedwa malingana ndi mayendedwe athu, anachita nkhani atipota pang'ono. Ndiye tifotokoza pano anzathu achina Gova Timwe Lazaro komanso Obama akupezekanso tu m'mudzi wa amfumu ajali, makamaka kuphokera kwa Jali, kumenenso kwachitika nkhani ngati zokhazokhazi zoganizidwa zaufiti, kumenekonso kwaphedwa anthu awiri. Ndipo tili kunokunso kwaphedwanso anthu awiri, komano kunoko ndi banja ndithu, mayi ndi bambo amene aphedwa mu tsiku la dzulo. Tifotokoza pano ndithu mwambo woyika m'manda wokwirira ndi umene ukuchitika pano pawo. Ndiye tite kuti malingana ndi malipoti amene ife ngati atolankhani tatola kunoko, ndi ofotokoza kunena kuti anthu amenewa aphedwa ndithu pambuyo pone kuti mayi wina kumapetopeto kwa mwezi wathawu adamwalira ndithu kuchipatala ali woyembekezera. Kumeneko ndi ku mtengo wa mbalame, pa chipatala chene cha pa mtengo wa mbalame. Adamwalira mzimayi amene aloyembekezera kumeneko. Ndi pambuyo pone kuti anthu amankayenda mu sing'anga a banja limeneli, malingana ndi malipoti amene amapereka sing'anga, amafotokozera zokhudzana ndi anthu awiri amenewa, banja limeneli limene zambiri sitingayankhule kwambiri panopo. Tili kunoko tichizi ndi anyakwawa komanso mwana wa malemuyo. Ndiye tifotokoza pano tulingeni kwa anyakwawa ndithu amene atifotokozere china chilichonse chokhudzana ndi imfa imene zinakhala bwanji, nanga zakhala bwanji zifike poterepa. Ndiye panopo tikutengeni kwa anyakwawa ndithu amene atifotokozere zambiri. Muja mafotokozera muja kuti tikutengereni kwa anyakwawa kuti iwo ndi amene eni mudzi amene angafotokoze zambiri zokhudza ndi zimene zachitika m'mudzi mwawo. Ndetu anyakwawa ndi amene tinawo pambalipa. Choyambirira, anyakwawa, pepani kwambiri pa zimene zachitika m'mudzi muno. Mwina mungafotokoza anzathu amene akutitsatira ndithu pa dziko lonse lapansi ku YouTube komanso ku peji ya Balanço Semanal, mukhaza kupereka mpata umene kupereka dzina lanu kuti anthu akudziwe ni anyakwawa mudzi wanji. Ndine Fatima Lasitoni, ndimalamulira mudzi wa Chiphole. Chabwino, afatima, kuno kuchiphole pano tili kumanda kwenikweni, kuchitika mwambo woyika m'manda ndithu mwa mmodzi mwa amene aphedwa pomwe poganiziridwa kuti amakhudzana ndi nkhani ya matsenga, ngakhale kuti ena mwa iwo akazi awo akuyikidwanso mudzi wina wa Mtengeza. Tatifotokozeni zambiri zokhudzana ndi zimenezi, zachitika bwanji? Amene zakhalira kunoku kwakuti kudamwalira mzimayi pa nyumba pamene pamwalira bamboyu. Ndi atamwalira mzimayiyo mu sabata zapitazo, mwezi wathawu titero, atamwalira timangokhala monga anu akamalira maliro awo. Ndiye abambowa akazawo adamwalira, ndiye ana akakwatirano kuntengeza, akakwatira monga alamu awo, achimwene wawo ang'ono adakakwatira kuntengeza. Ndiye owa akakwatiranso mchemwali monga wamulamu wawo wamkulu. Azimayiwo pachibale mayi mmodzi bambo mmodzi, azibambo baso pachibale mayi mmodzi bambo mmodzi. Ndiye chimene chadzachitika pakati pa icho, amayi vano ati adakaulula kumene kwawo kutengeza kuti iwowo ndi amene adapha mwana amene adamwalira. Akaulula nakhala amayi osati abambo ayi. Ndiye atakaulula kwawo, akwako adakwanisa kuyitanitsa monga nafedwa amene tinali naye kuno, adakamfotokozera monga mmene zidalili ndi mmene zidakhalira. Ndiye aja adanoti, "Aya, papa mmene mwateremo mukayitane anu ake banja, mukakhale nyumba yomata." Anu ake banja akakati ayikwanise faritane, tidzalongosola chilichonse, chifukwa chinechi chonse wanena kunoko tikamasule anthuwo ndifeyo. Ndiye abanja atakhala pasi adayiona nkhani ija nkudzaona kuti vadzi yadzakulira, pamene amabwera kwa ine monga nyakwawa nkudzandifotokozera. Ndi anenso ntaona kuti nkhani iyi yandikulira, ndapatsira anduna. Anduna ati sindingayithe, pafunika zakhale ndi afumu omwe. Ndi nkhani iyi inali dzulo. Ndiye pakati pokambirana pa nkhani ili, statement yonse inayenda bwino lomwe ndipo panali bata labwino. Ndiye pamene paja nkhani ija yazengedwa, yafika poti yafika kumapeto nkumapereka machaji. Pamene paja ano abambo adzanyamuka kuti ineyo sindingapereke chaji ngati ineyo ndidalakwitsa yayi, pamene mzimayiyo amavomereza ndithu kuti mwanayo ndidaphadi ndine, komanso ali mnyumba, ndikatulutsa alipo. Ndiye pakati pa icho mafumu asanamalize nkhani kuti tinyamukene kuti nkhani yatha kapena macheji avomerezedwa motani, mpamene. Amayi aja adzanyamuka mokhangata akuthawa aketa chobwezedwa nga chinyamata, ndi abambo baso anadzanyamuka kukambolongola ndi achinyamata paseli pa chali chimenefeyo tinakhalapo. Ndayambira mkoke nokomweko amayi wonse akabwera m'manja mwa anthu. Chipilikatiri chathucho chayenda motero moti anayenda nako ti abambo akafera uko kumusi uko, amayi wonso afera apa pauvuni, ana amenyera pamenepa, koma anachoka ali ndi moyo, abambo okhawo anafera pamalo pomwepo. Munafotokoza kuti bambo ameneyo ndi amene mkazi wawo adamwalira masiku apitawa m'mbuyomu, ndi anakwatira mkazi wina. Padutsa nthawi itali bwanji atakwatira ndi mkazi amene onyuwaniyo? Na masiku ngoshepa. Ndi oshepa. Kumeneko kuli mwana kapena kulibe maloko mwana? Kulibe mwana. Kulibe mwana. Chigamulo chanu ngati azitsogolera amudzi munagamula bwanji kuti alipire chani kwa anafedo kumene adaluza ndithu mzimayi amene anayembekezera? Bwalo limeneli silinalira ineyo, linalira mfumu. Malingana ndi zotsatira, nanga si amfumu amayankhula muli pomwepo, amfumu amene anachajira kuti mwina awawo amene amaganizidwa nkhani zofiti amavomereza sokha amayiwo, chigamulo cha mfumu chinali chotani kuti alipire motani? Ananena kuti mothuzitsa mtima namalira apereke mbuzi 3 kwa nafedwa, ndipo apereke mbuzi 2 ya nduna ndi afumu. Chabwino, anthu aphedwa titi aphedwa ndi akubanja kwa malemu amene adamwalira mkazi woyembekezerayo, kapena chipwirikiti cha anthu amudzi ndi amene apanga izi? Ndi mudzi. Mudzi wonse ndiwo apanga zimenezi. Khale mutafikitsa ku polisi, apolisi anati bwana? Apolisi anatitana lero, koma dzulo lomwelo amfumu anapangano mphamvu kuimbira achefi kuti abwere kunoko, ndithu adzatani auzeka ya mapolisi kuti abwere kunoko, ne mapolisi sanabwera, anabwera ndi achefi onka kuti awo anthuwo achefi anabwera ndi galimoto yawo yodzanyamulira anthuwo, ndi chifukwa choti abamphongo afere konkuno sanatenge, anadzatenga akazi ulendo nawo kuchipatala. Titanthauze kuti apapa mwambo womaliro mwagawa wa akazi akidwa mudzi mwawo, wamuna sakidwa mudzi mwawo. Atamalizika anokoko ife sadatipatsire kuno, tangomva kuti mayuti omwaliraso anyamula komwe kupita kwawo. Ngati nyakwawa kumudzi kuno ndikachingati zikuchitika izi? Nkuyamba. Nkuyamba. Uthenga wanu ndi wanji ofuna opereka kwa anthu amene ali madera osiyanasiyana masamene akutitsatira ku peji yathu ya Balanço Semanal? Ayi, izi zindi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa iwo afa ndi imfa yozuza. Chachikulu nchakuti anthu ife ngati tikukambirana zinthu tizikhala anthu amvetsetsana, ndipo tikhale anthu omavana chimodzi, oti ngakhale zimachitika pamenepopo ambirimbiri tangothawira mwangoserera, adakafa ngwachete ndi mmene zinalili. Koma mchitidwe umenewu ngati kuti akhala koti wasuma, munthu wosuma milandu amakhala kuti akufuna chikondi, koma zachitika dzulozi zakhala inenso ndashepa nadzo, msinkhu wanga ukuchepa ndi zimene zandichitikira dzulo pa anthu awiri. Chabwino, tathokoza kwambiri anyakwawa, mukhale ndi tsiku labwino. Ifeyo ndife anyamata Balanço Semanal, china chiliyonse omvera pa dziko lonse lapansi akuone zimene tikuchita, mavidiyo amene tikuchotsa pano ndi kuti akuonera ndithu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Omvera, muchite mafotokoza kuti utengereni ndithu kwa mwana wa malemu ku banja loyambirira kumene ndithu akazi oyamba adamwalira kuja, ndiyetu mwana wawo amene ali pambalipa. Mwina timve ziwiri zitatu zokhudzana ndi mmene yakhudzira imfa ya bambo wawo yochita kuphedwa, makamaka powaganizira nkhani za matsenga. Choyambiratu, pepani munthu wamkulu, mukuoneka ndithu pa peji yathu ya Balanço Semanal komanso ku YouTube. Amene akutitsata ndithu kumeneku, kungolemba Sinziru Kadewera ndi Gopat, ndiye kuti mupeza ndithu mavidiyo onse amene timakhala tikuponya tsiku ndi tsiku. Tikudziweni dzina choyambirira. Ine dzina langa ndine Avelino Andre. Avelino Andre, inuyo tikumva kuti ndinu mwana wa malemu amene akwiridwa posiyidwa pawa? Eh, zoona zenizeni. Inu muli ndi zaka zingati? 32. 32. Ndinu mwana nambala bwanji kubadwa ku banja limeneli? Ine ndine mwana wa nambala 1. Wa nambala 1. Chabwino, bambo wanutu ayikidwa m'manda, tikufotokoza pano tili kumanda kuno, kuyika bambo wanu imfa yochita yophedwa, makamaka poganizidwa nkhani za matsenga. Imfa imeneyi yakukhudzani bwanji ngati mwana wawo? Ine imfa imene iye ndikhudza kwambiri, kulingalira kuti inenso mayi angaso adamwalira pakanthawi, ndi amene amandisamalira kwambiri ndi bambo angawo. Tsono ndikamabwera kumudzi kuno ndimasamalira ndi bambo angawo ndithu. Nthawi imfa ndiyo ndikhudza kwambiri, fanodi apa ndibenso kwina kulikonse kotsamira. Mungafotokoze zambiri yanji imene bambo wanu mbuyo mwa adakali moyo amaveka ndi mbiri zotani, mwina amakeka kukhudzana ndi imfa imene aphedwa, amakhudza ndi ngani yanji? Apa palibenso mbiri iliyonse yoyipa imene amakhudzidwa nayo. Olo nkhani ya matsenga samakhudzidwapo kuti mwina kachita pena pake zakhala mwakuti nkumaganizira iwowa? Ayi, panalibe. Aka ndikoyamba? Aka ndikoyamba, kuti sindakhala odabwaso kuti a zikhala bwanji. Nkhani yofira amazenga kumudzi momwe kuti nkhani yofira ikazengedwe kuja kumeteramo, ndakhala odabwaso kwambiri. Chabwino, kubanja kwanu bambo amene asiyananga? Ah, tilipo 5. Ah, mulipo 5? 5. Siniza kuti nonse amuna kapena pali akazi? Ah, amuna awiri, akazi atatu. Chabwino, mwina uthenga unofuna kufotokozera anthu amene akukuonerani panopo ku channel yathu imeneyi, mungapereka uthenga wanji zokhudzana ndife bambo anu, mwina kapafuna umene akupereka chenjezo zikachitika izi zinafuna zikamayende chonchi? Ah, ine uthenga wanga umene ndingapereke kongonena kuti pachitika zinthu zoterezi pafunika anyakwawa nthawi zinaso azilipanga ripoti msanga ku polisi, azibweretsa chitetezo. Papapa bambangafe chikunena kuti chitetezo ina chochepa kwambiri, chitetezo ina chochepa, chifukwa bambanga amwalira. Kusonyeza kuti chitetezo chimene machitika chinali chokhudzana azitsogoleri amudzi, panalibe apolisi amene amadzatetezerapo nkhani zimene zayi? Ayi, panalibe apolisi ani aliyense yani. Chabwino, tathokoza kwambiri. Mwina kumapero dzina lija? Avelino Andre Naston. Chabwino, omveratu, ndi mmenemo kufotokoza kwa mwana wa malemu amene ndithu timachena posire pampenepa, mwana wa nambala 1 ku banjanso loyambira limene madrawa adakwatira, ndiyo akaziwo adamwalira zaka zapitazo, ndipo kumene anakwatirako ndi banja lalinyuwani kumenenso loko mwana kulibe. Tidakatolera china chilichonse posachedwa pa mavidiyo akhala akufikani ndithu ku peji yathu imeneyi khani. Chabwino, okwe ndomvera, muchini mafotokoza udakatolera china chilichonse, muchina fotokoza tili kumanda ndithu mmene mukuonera, mukuona mitumbiro yosiyanasiyana, koma no mtumbiro mukuona apawu ndi wa malemu amene amayikidwa lerolo ndithu pokhudzana ndi nkhani zija tafotokoza zija. Mukuona kuti makaso adakali ndithu, anthu adakali konkono, mwambo ndithu wathira pompano malingana ndi zimenenso afotokoza anyakwa kuti mwambo umenewu akuti palibe kusesa kwena kulikonse, ndipo mwambo wonse uthira lero kubanja kwa malemuwa. Ndi ife tikatere titire kuti tikutsazikanso mudzi muno wa Chiphole, makamaka mu localidade Mtengo Mbalame, boma ling'ononso la dzina lomweri mboma la Tsangano. Tikatero tithamangira ndithu kumtengeza ngati kukhale kotheka kuti tifike kumtengeza, tikafikenso kumene ndithu kwachitika mwambo umenewu, kumene kwayikidwa mayi amenenso amuna ndi amene ayikidwa apa. Kenakonso tikathamangira ku Domwe posera, tikakhala tili ku Domwe kutinso tikaonenso nkhani zina zimene zachitika kumene kuti kwaphedwa mtsikana kumene ku Domwe, ndipo anzathu tikufotokoza panonso akubwerera kuchoka kwa Jali kumenenso kwachitika nkhani zomwezi kuti mayi ndi mwana ndi bambo aphedwanso ku Chiphole kwa Jali anthu awiri. Ndi zabwino zonse, ine ndi Sergio Zilidere, mtolankhani wanu wachiwiri pambuyo pa journalista principal Govat, ndipo amene amajambula zonsezi ndi malume Sizitu Kadewere. Zabwino zonse, mwakoma nonse, tikumane kutsogoloko, zikomo.